Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Contento di ta hier atrobe hunto cu bosan pa nos desaroya atrobe un conversacion ameno, grato cu nos invitado djawe y di e forma aki por trece te den bo cas un rato di distraccion, di diverticion y conocimento. Pasobra awe nos ta bay papia di un topico facil pero complica. Dikon? Pasobra fácil, pasobra e desishonnan ku a ser tumá, mi ta kere ku no ta tin otro un opshon. Pero kompliká, paso e tin su konsekuensianan. Konsekuensianan positivo? Sí. Konsekuensianan negativo? Sí, pero nesesario. I esei ta nos fiesta máksimo di kultura, nos karnaval. Nos invitado, señor Juni Aniceta, manera nos tur sa e ta presidente di Fundashon Jak, ku ta esun ku den e último añanan ta tin e responsabilidat di organisá nos fiesta máksimo di kultura, nos karnaval di Kòrsou. Señor Aniceta, manera mi a kaba di bisa, mi tin ku agradesido inmensamente bo tempu pa bo bin serka nos i kombersá ku nos òf pa nos televidentenan riba nos karnaval. Bon bini. Danki, señor Herman. Pa mi ta un placer di ta den Bon Nochi Kòrsou, anto pa asina nos por kontribuí di ku nos pueblo di Kòrsou. Korekto. Kon e eksperensia di Fundashon Yak organisando nos karnaval? Ki bo ta pensa? Pasobra semper organisashon di karnaval tabata un tópiko di diskushon ora ku e tempu tabata biniendo, ora ku e tempu tabata yegando. Ken ta organisá karnaval? Hopi hende ku ke organisá karnaval, dikon no ta laga asosiashon di grupo pon fe pone fe ku organisá karnaval? Mil y un kos a keda bisá. Awendia ya tin basta tempu ku karnaval ta den bo man. Kon kon bo mes eksperiensia tabata ta? Bon, na mi bisa na promé lugá e tabata un reto pa Fundashon Jack. Dikon? Pasobra Fundashon Jack a kustumá di hasi otro kosnan sí. Nos ta yega hasi konsiertonan, Mi a yega bin ku asta un komedia ku tabata Destiny Ghetto na Festival Center. Ke men nos ta gusta retonan. Sí, sí. Un komedia masha grandi mes ke men nos ta promé di ka hasi sierto kosnan grandi. Anto dor ku ami ta un amante di nos kultura ke men den mayoria kaso bo ta yami sea trai kortina ta yuda òf mi ta den banda. Pero e e e e e loke ku a pasa ku karnaval ta ku na 2013 Stanley Ignacio ku e tempu ei e tabata ta na kabes di AGKK anto el a pidi mi bin dun'é un man huntu ku AGKK bin dun'é un man pa hasi nos karnaval. Ami tabata enkargá ku tur elekshonnan ku nos a bin ku inovashon nos ta bin ku ideanan ku tur eseinan anto e tabata un éksito rotundo na 2013. Despues di esei, di mes Stanley a hala atras, ami tambe a hala atras huntu ku Stanley. Anto nos a keda monitor e kosnan ku ta pasando. Anto tur aña di nobo tabata tin problemanan. Tur aña di nobo tabata tin problemanan. Ke mende anto nos a bisa wak, nos a analis'é promé den Fundashon Jack, nos a analis'é promé, anto nos a bisa ku wak kuantu problema tin over di sèn. Anto nos nos ta traha a base di kreatividat. Nos tin un grupo, nos tin ma e moedergroep ke mene mama, pero rondoi nos tin hopi hobennan talentoso ku tin gana di mustra nan abilidat. Korekto. Anto na 2017 gobièrnu saka el a saka pa un destaho públiko pa nos hasi pa hasi karnaval. Anto nos di así ke nos tambe ta bai join e destaho, pasobra nos tin tur nos papelnan, nos tin tur nos kosnan, anto kaminda nos ta bisa nan pasobra nos sa ku nos por hasi un un diferensha. Korekto. Anto ta esei tabata ta e loke ku nos a hasi. Kaminda nos a haña nos ku un karnaval kaminda nos nos a drenta den algu, pero danki Dios nos tin un konsehero ku ta Stanley mes, nos tata di grupo. Anto el a konsehá nos, anto nos a base di nos kreatividat, e e 2018 nos a bin ku inovashonnan, anto na e 2018 nos a sobra sèn. Anto e ora ei mi ta kere ku gobièrnu di akel entonces a mira, nos minister di kultura, señora Marilyn a mira e e kapasidat i abilidat di Fundashon Jack, Anto mi ta kòrda ku e tempu ei, ku na 2018, ku nos a mustra ku nos a sobra sèn, tabata ta un alegria, no tabatin problema rondó e karnaval. Ora nos a bolbe hañ'é pa un aña mas, 2019, kaminda einanan promé ku karnaval a kaba, anto esei mi ta haña ta un bon pasobra nan a duna bo tempu pa bo traha. Promé, na 2018, sorry, promé ku karnaval a kaba na despedida, señora Marilyn a bisa ku hey, Fundashon Jack ta bay sigui hañ'é pa dos aña mas. Anto e ora ei nos a haña karnaval, anto bo tin tempu pa bo traha. Bo no ta bay haña karnaval den pitu kaminda e ora ei. Korekto. Si. I esei tabata un dje problemanan grandi semper, no? Ku ku na un ultimo ora ta disidí ken ta bay organis'é. Pa bon organisadó ku por ta, tempu ta un ròl. Korekto. Anto e promé bia mes na 2018 mes, nos a hañ'é kasi òktober. Ke men nos a traha asina duru pa mustra ku ei por, nos por. Pasobra ami ta kere firmemente ku karnaval di Kòrsou, wak e karnaval mes ta un kreatividat. Anto si bo ta kreativo, no kreativo pa hasi kos so, pero kreativo den maneho di sèn tambe, esei tambe ta un parti di kreatividat, anto lo bo por logra si'e. Pasobra bo ta haña un supsidio serka gobièrnu, Pero tòg bo tin ku haña bo sponsornan, ku nos ta yama nan nos partnernan, pa yuda pa bo hasi e lokualnan ku bo ke hasi. Anto ta esei a pasa ku Fundashon Jack. Hopi, hopi sponsor a kere den nos, kere den nos ideologia, kaminda nos a bisa nan nos ta ban duna balor na hende, anto ta esei nos a hasi tambe. Nan a kere den nos, anto ku a pone ku nos a kaba karnaval ku un salto positivo, ku esei nos a. Ku nos a nos a entreg'é pero nan gobierno a bisa nos gobierno no sector di cultura a bisa nos ku nos por parti'é pa gruponan aya. Ok, Na ok, premiashon. ok, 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 great, Sí. great. Esei ta algo importante ke gruponan tambe ta haña un un bo sa un estímulo, no? Pa Korekto. pa pa nan esfuerso Korekto. i nan kreatividat. Awor ta tin bientonan suplando kontra di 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 boso ideanan? Hopi, hopi bientu. Mi, Sí. sí, sí, sí. Nos haya nos ku kosnan ku nunka nos por a imaginá nos mes, ke men un grupo di hóbennan ku ta trahando positivamente pa engrandesé Karnaval di Kòrsou, pero tabata tin hopi hende ku, hopi hende, no ta no tabata hopi, ta un grupito chikito nan tabata ta, ku ta trata di ora un kos ta bai bon, bisa ke ta bai malu pa nan haña e oportunidat. Pero mayoria di nan ta tin e oportunidat kaba pa hasié, pero niun no hasié. Niun no hasié. E bon, nos a yega i mustra ku a ta por. Dikon no por? Pero bo ta haña trabanan den bo kaminda, pero nos no ta wòri ku nan. Paso nos tabata ta hopi di focus pa logra. pa bin ku inovashonnan, pa bin ku kambionan, pa asina duna balor na gruponan, duna balor na nos reina Prins Kupanza. Nos a bin ku, fe 2013, dia ku mi ta te huntu ku Stelly, nos a bin ku un reina ta haña un outo. Gruponan ta haña un montante di di sèn kaminda e sponsor mes ta bin duna e sèn ku el a haña. Ta pasa via di nos pa bai gruponan. Ke meni nos a bin duna balor na hende, nos a bin pilá di karnaval. Ke mene sponsornan ku den transkurso di añanan tabata yuda suport nos karnaval. Ke mene nos a bin ku diferente di inovashonnan kaminda nos ta duna balor na esunnan ku ta aportá pa hasi nos karnaval grandi. Anto ta esei ta pone ku bo ta haña hopi pia òf piedra pero nos ta bula nan anto sigui mustra ku karnaval di Kòrsou meresé un trankilidat. Pasobra hopi problema ta tin un trankilidat. Bo mira despues no tin no tin. Nan nuene por a bisa ku Fundashon Jack debe yuende, nuene por a bisa ku Fundashon Jack hasi un trabou malu, nan tabata piki pieu rondó kaminda no tabata bèrdat. Pasobra te ainda mi ta wara tur esnan ku a bisa tur sorte kos, pero Fundashon Jack a demostrá ku hey por miñó. Anto ta esei tabata nos meta ku nos a bin p'e di tur esnan ku a bai, ke meni huntu ku Stanley Ignacio nos a mustra ku hey si bo tin kurason p'e kos anto e mester por bai. Anto ta esei nos a mustra. Mi ta contento cu señor Aniceta ta menciona nomber di Stanley Ignacio. Pasobra nos conoce Stanley Ignacio como fotografo, como, como welek, cu, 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 sí, cu, cu su logro grandi den un suceso importante, cu su potret a bay rond mundo. Nos conoce como amigo di bestia, nos conoce como polis extraordinario, nos conoce den mil y un faceta. Pero e, e. Ami ta bisa Stanley ta un catalisador di problema. Stanley ta manera un hende cu su presencia ta caba cu un problema den 10 minuut. E homber tin un capacidad cu mi tin cu reconoce y mi no a traha hopi cos cu Stanley. Simplemente experiencianan cu mi a tende, cu mi a mira. Y den un oportunidad, cos cu mi ke bisa, dispensa mi cu e invitado ta señora Aniceta, pero mi tin cu bisa, mi tin cu bisa e cos aki pasobra mi ke probecha e ocasion pa gradici Stanley cu danki na su bon voluntad y a y e capacidad ey pa prome biaha, si mi no ta erra, pa prome biaha tabata tin un grupo di Venezuela den carnaval. Correcto. E dia ey nos a bay un tiki lat. Stanley. Nos tin un grupo akinan di hende di venezolano ku ke hasi un grupo di karnaval. Tin tempu ainda? Oh, palaga ku tin tempu! Mi tin karnaval na februari, nos a piensa januari. Mi di no, hasié, hasié. Mi di Stanley, bo ta sigur? Hasié. Kiko mi tin ku yuda bo kuné? I mi ta bisa bo, e grupo a bai. Bunita, kolorido, simpel, pero masha dushi mes, un eksperiencia ku nunka nos no por lubida. Kon el a logra? Pasobra mi no a haña. Ni un ora so, un pero Sí, ta laat. correcto. Pero, Correcto. anto mi tin bisa tur e organisacionnan a yuda, pero e tipo di cosnan aki, Correcto. e tipo di decisionnan asina Sí. aki, ta esnan cu ta yuda un pais bai Bai di- padilanti. Señor Anicet a bisa un palabra awor ei, mester bira creativo, y especialmente den temponan di crisis, caminda e cos ta dificil, creatividad ta hunga un rol. Mi ta sera e paréntesis pasobra mi mester a bisa e kos aki pasobra Stanley meresé. E punto ta ku nos tin un aktividat ku mester di generashonnan di relevo pa sostené. Lamentablemente tin sierto proseso ku ora bo ta pone un pausa ta difísil pa starta bèk. Por ehèmpel nos refineria. Pa ehèmpel nos refineria. Bo nos a stòp e, mil i un problema pa starta bèk. E un proceso cu por ta un proceso individual, por ta un proceso grandi, chikito. Den e caso aki mi ta kere cu carnaval ta un proceso masha grandi, pasobra no ta solamente hende. Si mañan gobierno ta bisa carnaval ta ta tuma lugar, ata tanto miyon akinan, pero bo no tin tur e gruponan, bo no e gruponan mes a bisa bo sa nos no tin tempo di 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 e cos ta bira dificil. Ta kere mi ta papiando un tiki extremo, pero e ta un realidad. Señor Aniceta, con bo ta mira E situacion actual di nos carnaval cu ya a keda anuncia cu no ta bay tuma lugar of e ta den un stand-by? No. Carnaval binti 22 ya caba wor anuncia cu lo no tin Carnaval binti 22. E ta confirma, E ta confirma. no tin vuelta atras. No tin vuelta atras. No tin Carnaval binti 22. Esey gobierno a sali bisa despues cu minister a papia cu diferente di stakeholdersnan. Nos tambe tabata unu ku minister sinta kuné, pasobra e kier a tende opinion di tur e stakeholdersnan promé ku e tuma un desishon i tambe di e team di pandemia ku pa wak kiko por i kiko no por. Nos ta den komienso el a tene un entrevista ku nos kaminda el a pidi puna nos nos opinion. Anto ami for di e promé dia m'a bisa ku bo no por pone e fiesta na lugá di nos salú. Salú ta bai promé lugá ku tur sorti fiesta ku tin. Dikon? Pasobra e salú bo wak salú bo no ta ñe bèk. E fiesta bo por bo por ñele. Salú bo tin ku traha riba bo salú, bo tin ku kuida bo mes, nos tin ku kuida bo mes. Anto nos mester ta mas patriótiko. Dikon? Pasobra hopi di nos bisiña, amigunan a fayesé pa motibu di e coronavirus aki. Anto mi ta kere nos mester ta mas patriótiko ke nan. Hopi hende pèrdè trabou. Ku tur esei, bo tin ku tene kuenta ku eseinan ta bai na promé lugá pa bai yuda nos pais lanta para bèk riba su pia, anto kaba nos ta sigui ku tur eseinan. Ke men esei ta e promé kos ku nos a papia ku minister, anto e ta yamer pasobra ami ta un karnavalista del alma, mi stima karnaval desde mi wesunan, pero mi ta bisa ku mi stima bida mas tantu. Ke men di bo mester a pone den balansa pa wak kiko si por kiko no por. Anto dor di esei minister a papia ku otro stakeholdernan anto nos mayoria di nos tabata riba mesun liña. Anto ora e desishon a kai pa no ta bai tin karnaval na 2022. Pero el a minister a a bisa nos pa wak sondia wak kiko nos por hasi den kuadro di karnaval si pa 2022. Un konseho nos a dun'ele. Laga e temporada dependé kon e sistema di pandemia desaroyá. Korekto. Paso awe bo ta abou, mañana bo ta riba, ke men di dependé esei si pa e salud di hendenan. Anto bo por hasi duna e gruponan, pasobra mi tambe tin un grupo, fuera ku mi ta kabes di karnaval, pero mi tin un grupo di karnaval tambe. Anto mi ta bisa duna e gruponan e chèns pa hasi fundraising kaminda bo no tin, bo no ta un super spread event. Bo por kontrol'é hopi mas mihó kaminda gruponan por traha fondo pa ora ku gobièrnu bisa, ey, e próksimo aña si tin, mi tin un fondo ku mi por start sali. Pasobra kòrda, awor aki yun grupo no por hasi nada. Pasobra ku shen hende bo no, bo ta hiba pèrdida sigur. Nun hende no por hasi nèt nèt nada. Kaba tur grupo ta wantá asina aki fuera ku e kantidat di partisipantenan den bo grupo bo no sa kuantu tin. Pasobra ta hopi di hende a pèrdè trabou, ke men ainda bo no sa kiko bo tin. Bo no bai buska paña, bo no a kuminsá papia ku kosedónan. Ke men tin hopi faktor ku mi ta kere ku awor aki, na sèptèmber aki, bo no ta alkansá pa bo hasi un karnaval na un nivel ku nos a kustumá kuné tampoko. Ke men esei ta tambe ta un dje puntonan, pero mi ta kere ku usa e temporada pa asina. Laga gruponan tra fondo. Pasobra manera nos a papia awor ei mes ku bo tin ku start sali bek ku un karnaval ku a wòrdu pará. Sí, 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 sí. Ke meni ta manera señor Grupo mes a bisa wei refineria ta pará pa bo start sali bek. Sí, e no ta, Sí. I esei ta sosodé ku kualke kos. Sí. Ku un aktividat bo mes. E kos di mas simpel, bo ta keda un dia sin bai traha, no? E siguiente pa bo bai, bo tin ku bolbe kuminsá unda mas laga e kos. E ta asina, e ta un realidat. Imaginá bo un kos kaminda tin tantu hende envolví, outoridat, grupo, regla di polis, vergunning, kiko, brandweer, tur e kos ke yama prekario. E ta, e no ta fásil pa bo kuminsá bèk un kos ku tin un ritmo. Di mes dia. E aña ku e karnaval, ke men e lunanan ku karnaval ta den preparashon, kisas no tin aktividat visual, pero kosnan ta tumando lugá. Sí, patras di kos ta tur dia reunionnan. Ora ku e momento yega, ya tur kos ta herebé kaba. Korekto. Final bo tin ku hasi. Pero awor aki nada no ta tumando lugá. Nada, nada no ta tumando lugá. Tin bia nos a sinta, pero kiko nos por papia? Nos por papia over di kon ta, kon e pandemia aki ta bay desaroyá. Pasobra nos por papia otro kos. Pasobra. Bo no sa kiko ta bay sosodé. Sí, bo no sa kiko ta bay sosodé. Covid diesnuebe, despues a bin Delta, despues a bin, ke men ta asina ke ta keda, e variantenan ta keda bin, anto bo no por plania. Pasobra tin bia planiamentu tambe ta kosta sèn. Pasobra bo tin ku bay, manera nos gusta hasi kos grandi. Ke meni laga nos bisa, ey, mi ke hasi un apertura tal tal manera. Bo ta, bo tin ku kuminsá reservá bo hendenan, reservá lugar. Nan ta pidi bo tene aki, bo tin ku pone un algu, un banda aki si, pa mi reserv'é pa bo. Ke men tin masha tantu faktor mes ku ta un ròl pa bo start un karnaval bèk. Awor, señora Liseta, si, si nos tin, por ehèmpel, un situashon ekonómiko ku Hulanda mester a yuda, ku ainda nos ta wardando mas yudansa, ku hende no no tin trabou, ku te asta nos no tin nos no sa kon e proseso si aki otro aña nos tin ku paga pa e vakuna pasobra nos no ta hañando vakuna, en fin atrobe nos no sa kiko ta bai sosode, nos no sa si nos te ei otro mañan, pasobra lamentablemente esei ta e realidat tristu ku nos ta bibando aden i mi ta bis'ele pasobra nos mes a konstatá, señor Aniceta mes a menshoná, Cuanto hende a bai laga nos den e temporada cortico aki. Anto, con nos por hustifica, y mi ta bisele cu e animo mas positivo, pero e ta un realidad cu nos tin cu para keto, pa nos por sa cuanto nos a bai inverti den carnaval, con gobierno lo bai bisa bo, señor Aniceta, a ta tanto cen pa carnaval, Siendo ku nos ta pidiendo Hulanda ku kua kara nos a bai pidi Hulanda mañan pa bai yuda den covid si nos ta invirtiendo den un karnaval? Ke men no ta solamente binti 22, 2023, 2024, kon nos a mira e futuro ei? Wak, na mi kuminsá asina aki, señor Ruben. Karnaval ta un dje fiesta kulturalnan ku ta hinká kasi 50 miyon den dos luna. Den saku di gobièrnu. Ke men esei ta un faktor hopi bon si, mas ku 50 mion mi por kalkulá ku eseinan. Bo ta haña kasi 60 mil turista den temporada di karnaval. Ok, nos tin e parti ei. Pero gobièrnu ta invertí, ta hinka den nos so, mi ta bisa nos so, 350 mil florin, nos tin ku buska e sobranan. Pero gobièrnu ta hinka den e otro kosnan ke mi laga nos bisa, por ehèmpel, gobièrnu tin ku paga e parti dranghek, tin parti ke men tin mas. Overtime di polis. Overtime polis, ku ke men e parti finansiero ei ta hopi grandi pa gobièrnu. Awor nos ta bin e parti ku Hulanda. No ta yega 50 mion. No ta yega 50 mion, si. Pero e 50 mion mal pa pone un banda. Debe duna un rekapitulashon kiko ta pasa. Hulanda awor aki tin ku duna gobièrnu sèn pa hende kome. Kon bo ta kere ku Hulanda por kere ku, hey, mi ta dunando sèn, òf ta dunando, fiando sèn pa un komunidat haya kome, pa haya survive, anto abo ta pensa den fiesta? Maske ke fiesta ta hinka tantu sèn den boka. Ke men esei ta promé parti, pasobra Hulanda no ta bai hasiele mientras tanto ku awo loke bo hinka e sèn den bo pueblo, den hendenan ku a pèrdè trabou, den hendenan ku a kome, bo ta bai hasi fiesta kuné. Awor nos ta bin ku e 60 mil turistanan. Bo no por laga 60 mil turista bini dikon? Pasobra kòrda riba e super spread event. Nan ta bin ku kada bes bo ta tende ku ta tres a bini ku kiko. Awor imaginá bo no ku nos a habri bai e 60 mil einanan tin 10 mil akinan. No tin kaminda pa pone den nos hospital tur e hendenan ku haña covid òf e variante. Ke mende p'esei eseinan bo tin ku kita nan for di mesa. Ke mendi lokual ku mi ta kere ku tin ku pasa awor aki ta mi sa ku karnaval ta un fuente di entrada hopi grandi pa nos isla, hopi grandi mes, pero awor aki ta poko poko nos tin ku bai bek pasobra sponsornan no tin sèn, esun pasobra mi no sa ken ta bai hasi awor aki nos a keda pará, mi por a sere bunita, nos a keda pará sin hasi e delaster karnaval ku nos ta tin kuasi ke meni mi no sa ken ta hasié, pero sponsornan ta yora, no tin sponsor. Ke men di diferente hende ta buska sponsor, nan tur a sla duru. Ekonomia ta pará, ke men nos tin ku eigenlijk awor aki kuminsá bin ku algu. Reinventá karnaval. Reinventá karnaval. Manera karnaval den un otro manera. Ami mes nos ta pensando tin nos tin un sierto kos pero nos ke trese dilanti ainda, pero ban kuminsá karnaval den un otro manera poko poko pa nos krese, pasobra no por habié. Anto ban manera antes pasobra e no ta bai. Bo tin ku laga nos komersiantenan haña e stabilidat atrobe pasobra nan tabata inbertí pone ku gruponan, pasobra gruponan tin sponsor, nos komo organisadó tin sponsor, nan tabata ta hinka hopi sèn den karnaval, hopi, no ta tur, pero hopi komersiante tabata hinka hopi sèn ku awor aki ku e ekonomia wantá ku nos tin, ku será ku nos no hasi nada, nan no por kema. Ami ta kere den futuro nos tin gewoon poko poko pa nos lanta para. Si nos ke bin bèk, pero poko poko nos ta kuminsá pa bin bèk. Mester tantu ku tin un covid para ei riba nan, anto mi ta kere ku nos mester gewoon ta kouteloso ku kada moveshon ku nos hasi. Korekto. E no ta responsabel. No. Pa kisas habri mas espasio pa nos komunidat por haña un impakto fuerte, paso te hasta tin hende ta bisa ku na Kòrsou covid a kuminsá ku karnaval. A bisa un turista ku a bini ku ta Sí, dat e promé. Esun promé promé ke men ku e tabata òf ku e tabata den karnaval. Un kos asina. Para kantu, sí. Sí. Anyhow, nos tin ku tene kuenta ku e ta un riesgo, pero ku tampoko por lubidá nos rais, nos esensia. I ora ku nos bini bèk di e pousa, mi ke pa nos papia un tiki di esei. Paso señor Anicet ta menshoná kisas sifranan kisas komo un ehèmpel, aunke tin hende ta bisa sen no ta tur kos, pero no nos nos a papia ku e ta generá un ingreso pa gobièrnu i e ta, pero e ta generá tambe un movishon di nos ekonomia ku mi no mi no ta tribi di di ni sikiera pensa. Kua otro evento, bon, awendia nos tin un North Sea Jazz Festival ku tin un konotashon internashonal, pero mi ta kere ku ni esei por wòrdu kompará ku loke karnaval ta generá pa e ekonomia general. No ta solamente pa kaha di gobièrnu, pero pa esun ku ta bende pinda kanti kaminda, te asta esun mas grandi ku por haña mas tantu benefisio ekonómiko for di nos karnaval. Nos ta bai kumpli ku algun anunsio djis nos ta kontinuá kombersando ku nos invitado djawe, señor Juni Aniceta. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di mente te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lab de Med tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lab de Med na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at labdemed dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lab de Med, Lab de Med ta yega serka bo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fui bo auto bo ta duna e ultimo ayo i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Televidente nos ta ei bek ku mas di nos programa Bonochi Kòrsou. No lubidá ku nos ta yega na bosnan danki na Agensia Funeraria El Señorial, un organisashon ku mas di 30 aña dunando servisio riba un tereno ku e ta difísil pa esensia mes di e tipo di trabou ku nos ta desaroyá, pero ku a lo largo di tantísimo aña di eksperiensia nos a buska e kaminda korekto pa e servisio tuma lugá Ku profesionalismo i respet, palabra masha clave cardinal den e servicio funerario. I esey tin di haber ku respet pa e famia, respet pa e difunto su memoria, respet pa tur e asuntonan huridico ku ta presenta, pero tambe respet pa ku e reglanan. I ta p'esey nos a establece e drive-thru pa pone na bo servicio un manera di despedi di bo ser keri ku comodidad pa e famia, ku comodidad pa e bishitante i ku e siguridad di prevenshon pa Covid 19. E drive-thru di Agencia Funeraria El Señorial ta na bo disposishon huntu ku tur e fasilidatnan ku nos ta brinda den nos servisio. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo i rèspèt. Na nòmber di Lab de Med, nos ta den un temporada kaminda hopi ahuste mester a tuma lugá pa kada organisashon duna servisio di e manera mas konveniente, siempre manteniendo e palabra konfiabilidat. Semper manteniendo e palabra konfiabilidat ku ta esun klave ora ku bo ta desaroyá un, por ehèmpel, un tèst di laboratorio. Pero manteniendo nos kompromiso ku konfiabilidat nos a hasié mas fleksibel pa semper ta mas serka di bo. Lab de Meta yega te den bo kas pa duna bo e mihó servisio, e servisio konfiabel tantu den nos tèstnan regular di laboratorio komo pa tur e rekisitonan di Covid 19 pa biahero, pa nos residentenan, PCR, tur e tèstnan ku por wòrdu rekerí pa outoridatnan pa motibu di biahe, etcetera, Lab de Med ta hasiel te den bo pòrt'i kas. Lab de Med, Laboratorio de Médicos. Si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo. Na nomber di Busti, Busti aya riba na Eden Mall, nos ta ofrece bo e cafecito di mas dushi na Corsou. Busti tin no solamente e miho koffie, papiando di e bonchi, e calidad di koffie, pero nos baristanan profesional entrena pa duna bo e miho koffie, e miho cafecito cu bo por purba na Corsou, ta aya na Busti, na Eden Mall na Caracas Byweg, banda di Sorsaka ey, eynan nos ta. Busti tin ademas e seleccion di sandwich, e saladanan Ku bo por selektá loke bo ke. Bo mes ta hinka bo salada den otro na bo smak i nos personal semper amabel i servisial ta warda bo pa duna bo e mihó servisio. Ya na Busti bo ta sinta den nos sala full airco òf bo ta sinta pafó den nos terras manera bo ta deseá pa asina pasa un rato agradabel i saboriá e kafesito di mas dushi di Kòrsou. Aya na Busti. I na nòmber di Bon Biní Supermarket. Dikon Bon Biní? Bon Biní tin e selekshon di mas grandi di fruta i berdura fresku fresku. Bon, nos no ta bisa ku nos ta esun di mas grandi, pero nos ta esun di mas dushi. Pakiko? Pa e servisio ku Bon Biní Supermarket tin pa bo. Bo ta kumpra na, bo ta hasi bo kompras na Bon Biní i bo ta haña un servisio manera na kas bo ta, un servisio di famia, un servisio amikal i un servisio úniko. For di momento ku bo a yega, Cumpliendo cu tur e protocolnan di Covid 19, te ora cu e saco ta bay den e baul di bo auto, bo ta drenta y sali cu un smile pasobra nos ta duna bo e servicio super amical, e servicio eficiente y e servicio mane den famia pasobra Bon bini ta bo cas! Bon bini ta bo cas! Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Nos a kontinuá. Nos invitado, señor Juni Aniceta, presidente di Fundashon Yak, e fundashon ku den e último temponan a organisá nos karnaval i nos a pasa riba esenarionan di ántes, esenarionan djawor, pero nos tin un reto nos dilanti komo pais. Kiko ta pasa? E multikulturalidat mes ta hasi ku nos tin influensia di tur sektor den un fiesta ku kada hende ta wak na su manera. Hopi biaha e sektor komersial ku ta un pilá fundamental di nos karnaval manera señor Aniceta a bisa, e invershonistanan, e sponsornan, esnan ku ta yuda, esnan ku ta hinka pa haña algu bèk, pasobra tur esei ta válido, tur esei ta legítimo den un aktividat ku tin espasio pa tur hende ku tin e voluntat i e deseo di traha por hasi algu. Pero hopi biaha e situacion manera nos ta pasando awor aki, hende ta pensa dos tres bia prome cu bisa mi ta baye pasobra e situacion economico no ta esun mas adecua. Esey ta pone den un nivel di riesgo e persistencia, existencia di nos carnaval pa futuro. Anto nos no mester lubida cu nos raiznan cultural, e muziek, E cultura di un pueblo ta algo masha balioso mes. Anto mi ta kere cu den e caso aki Fundacion Jaco tin e bala riba su scoche ora aki tin un reto grandi pa por start e machine back ora cu e posibilidadnan ta ey. Creatividad ta hunga un rol fundamental manera señor Aniceta a bisa y tin e posibilidadnan di crea un espacio pa haci algo cu por mantene e curason di carnaval sigui lati, sigui bati, pa e no keda sin bati, pero lamentablemente drumi riba cama, pero e curason mester keda bibo si. Awo, ki ideanan tin? Señor Aniceto a bisa cu tin un coco e no ke bisa ainda, mi ta respeta esey, pero por ehempel, kico e gruponan ta bisa, señor Aniceto? Bon, na mi dis bisa algo, ke bini na mi kuminsá sniki, Eigenlijk awor aki gobierno, segun ku mi a komprende di gobierno, nan tin un otro pensamentu rondó di ken ta bin hasi karnaval. Nan, mi ta kere ku no mas mi a tende lokual ku nan ta bezig kuné ta hopi bon tambe, pasobra bo tin ku bai wak bo tin. Sektor di kultura, bo tin diferente kas di kultura aki na Kòrsou, ke men di sektor, nan ta bai traha un otro nòmber pa kas di kultura, ke men di, mi ta kere ku e kos a mester ta den man di di gobièrnu. Pasobra ya e kosnan ta kana hopi mas liye. Mi tambe ta riba mesun pensamentu ku e minister aktual, ku ta minister Say, ta pensando e richting ke ta bai, mi tambe ta mi tambe ta mira e kos asina aki. Pasobra pa mi, pa mi bai besteed uit algu mi tin mi tin tur e trahadornan den kas di kon mi ta usa nan. Ta p'esei mi tin mi kas di kultura, mi sektor di kultura ke mende mi tin un organo ku ta bisa ku ey eigenlijk ta e organo aki tin ku hasi tur kos di kultura di di nos pais. Anto huntu kuné bo tin ku ta den gobièrnu mes polis, bo tin brandweer ke mende bo e stakeholders ta ke mende ta e kas ey tin ku hasi e konaki. Pa nos sigui, mi ta kere kultura ta sement di nos kombibensia. Ke men di kultura, ke men karnaval ta un parti di nos kultura. Anto mi ta kere ku nos mester konserv'é. Anto manera señor Gruber a bisa awor ei ke men e ta drumí riba kama pero su kurason ta bati. Anto p'esei mi ta kere ku teniendo kuenta di e tantu kos ku nos ta pasando den dje awor aki, bo mester hasi algu rondó di dje si, manera mi a bisa awor ei, kuminsá pa ten'é bibu, pa ten'é bibu. No laga e temporada, e temporada bai sin nada. E ta un temporada di karnaval, pero e por kuminsá na nos kada un tambe, ke mi na radionan, televishonnan, gewoon bin ku programanan bieu pa tene hendenan bei, ke meni bin ku kosnan. Tin bia virtual tambe nos por nos por bib'é. Pasobra si nos no por ta huntu, pero nos tin rekuerdosnan, nostalgia. Manera lokual ku mi a trese delastre den karnaval, nostalgia. Kaminda mi a kohe un un karosa pone tur e reinanan di ántes riba dje. Selikor a a a a yuda nos ku e parti ei. Nos a traha un karosa pone tur reina di ántes riba dje. Ke men nostalgia tambe ta tene bo kultura bibu. Ke men di bo por traha sierto, laga nos bisa, optochtnan di outo ku esei tambe ta un idea ku ta di outo kaminda bo ta pasa, laga nos bisa den barionan, kiko ke men di bo ta bai pone ku hopi hende ta bai para ni wak ke men di nos ku ta kos af riba wai mi no sa pero tin sierto kosnan si ku mi ta kere gruponan i tambe nos ta bezig kuné pa tene nos kultura bibu, tene karnaval bibu. Ya. Mi, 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 mi ta interrumpí señor Aniceto un rato, djis pa, pa mi probechá pa e momento no bai laga mi, ku, ku kisas ta na su lugá pa nos, por ehèmpel, bisa nos televidentenan ku kualke hende ku por tin un idea di aportá, Korekto. lo ta bon. Pasobra owendia e kreatividat ta infinito, kisas algun televidente tin un idea ku por ta E ta, e ta, e ta oportuno, toch? Korekto. Nos ta habrí pa tur idea, anto nos ta kere ta Kòrsou ta karnaval. Sí. Ke men di, pasobra den temporada di karnaval ta Kòrsou kompleto. Esun sinta na kas tambe no, e tambe ta kontribuí na karnaval pasobra e sinta wak den su televishon, pero e tin su grill ei fo, e tin su koi bebe. Ke men refiero esun sinta na kas, te esun ku ta den marcha, ta nos tur ta hasi karnaval. Nos tur ta kontribuí ekonómikamente na nos pais, pero nos tur ta karnaval, nos ta biba kuné. Ke men si nan tambe tin un idea, maske ku bo no ta den karnaval, mi ta kere ku bo por subi riba Facebook, ku bo ta Fundashon Jack, manda un message pa nos, duna bo remarke, bisa nan kiko bo ke ayuda kuné, nos ta tum'é, si nos a hende bo nos ta hala bo huntu, pasobra nos ta duna balor na e personanan ku trese kos nan, hala bo huntu nos ta hasiel, pasobra karnaval e wak awor aki e ta wantá, pero e ta bin bèk. Nos karnaval tin ku bin bèk. E ta un parti, meskos ku refineria, e ta un parti hopi importante di nos ekonomia. Ke mende mi ta bisa bo anto, kere mi, nos karnaval, na mi pone nos gruponan di karnaval a hasi e karnaval di Kòrsou unu ku bo bai rònt mundu si bo ke, pero e ambiente ku nos tin akinanan, e kreatividat ku nos tin akinanan, ku nos ta traha, bueno, nos ta traha ku pluma so, nos ta traha ku palu, papel, kiko, ke men e loke ku nos tin akinan, bo no ta ñe tur kaminda. Ma bai hopi karnaval. M'a tende hopi sorto di muzik di karnaval, pero nos tumba ku e e ambiente ku nos tin aki nanan ta inigualabel. Sí, sí, sí. E no ta un coincidencia ke men e mester ta un realidad ku awe nos nos den mi programa di radio mi tabata papia merdia casualmente e mesun palabra of e mesun concepto ku señor Aniceta a expresa ku mi ta bisa ku Kòrsou ta asina dushi ku nos hopi bia no ta realisa kon dushi nos ta pasobra nos no ta sinta evalua nos no ta para ketu pa wak hey laga nos wak ki nos tin anto no ta tur pais na mundu tin su propio muzik anto nos ta balia nos muzik pero nos no ta dunele e balor ku e tin na nos tumba anto nos tumba ta asina noble ku e ta adaptabel pa karnaval pa folklor pa tur loke hasi den ritmo di tumba. Anto einan e creatividad mester ta ei tambe cu nos muziek cu nos por desaroya tumba pa henter aña den tur sentido. Awo, cuanto pais, incluso paisnan masha grandi tin un musica propio cu nan mes a crea. Na Europa nan ta fia muziek di otro, nan ta, pero nan mes no no tin un ritmo cu bo ta bisa e ritmo ei ta di Suiza. Nan tin nan propio identidad. Bo comprende? Anto Te hasta esei nos tin. Nos tin nos propio idioma. Nos tin tantu kos ku ta hasi nos riku. Anto nos tin bia nos a keda si nos mes ta bisa. Tin bia mi tin ku ta kauteloso loke mi ta bisa paso bo ta bisa bo ta yaki. Si ta ok. No bo ta yaki. Pero bo ta kinan bo ta kontribuí bo ta yaki. Ami ta sinti mi yaki. I mi ta yaki pero mi sa ku tin hende a bisa no abo ta venezolano abo ta. No yega bisa mi. Ami tin kunes. Ami ta mayu i Kòrsou. Sí, mi di Afrika. Ora, sí, ami, mi ancestronan ta ta famia Tula. Ta djaki nan ta ta. Sí. Pasobra, ki ta pasa? E kantidat di añanan di bida ta un ròl fundamental unda bo ta. Anto mi tin un frase di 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 Doktor Di Stefano ku ta bisa ku bo no ta un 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 kon ta bisa un nashonalidat òf bo no ta di e lugá kaminda bo a nase. Bo ta di e lugá kaminda bo ta aportá, bo ta partisipá, bo ta kombibí i bo ta hiba un nivel di bida kaminda sosialmente bo ta bo ta aportá i bo ta ser aseptá den un komunidat. Anto 37 aña akinan mi ta kere ku mi tin e e i semper ku rèspèt tanto pa mi pais kaminda mi a nase komo pa e pais ku a habri su brasanan i ta p'esei ora ku mi ta yega Boneiru tambe pasobra mi a biba ocho aña na Boneiru ke men E ta e ta un afecto cu ta nace y y y y cu nos tur mester contribui y ta pesey maña asina Grady yama señor Aniceta pidiele un rato di su tiempo pa nos papia di di e cos aki. Anto papiando di nacionalidad y di multiculturalidad como a bisa un rato awor y tambe cu e aporte cu hopi hende tin cu haci mester keda mira no necesariamente como un cos comercial. Bo ta planta awe pa cosecha mañan. Anto e sector comercial tambe mester tene cuenta cu si nos, cuanto aña carnaval tin señor Aniceta cu mi ta acorda? No mas cabe na 50 edicion. 50 aña, si corecto. Mi ta tin miedo di bis'e pasobra 50 aña. Awo, si nos a biba 50 aña cosechando di e fiesta di carnaval, awo cu carnaval mester di nos, mi ta kere cu ta un momento tambe cu nos tin, si acaso tin cualke idea cu ta rekeri di e sector comercial pa inverti tambe, aunke no tin hopi espacio pa saca bek, mi ta kere cu nos tin cu yuda cu un tiki sanger pa e curason keda bati, pa ora cu por cosecha atrobe, nos ta pero laga nos muhe pa e frutanan sali, anto ora cu tin fruta atrobe nos ta bolbe cosecha. Pasobra lamentablemente tin hende cu no ta wak e carnaval den henter e contexto di e valor cu e tin. E ta un identidad cultural, e ta un pasaporte internacional pa nos trece turismo. E ta un fiesta, e ta un fiesta. Anto hopi hende ta wak e como un desfile cu mester ta nechi. No, no, e mester ta nechi si, pero e ta un fiesta cu un bia pa aña e pueblo ta expresa su alegria, su identidad curasoleño. Anto ta pesey mi ta bisa nos cu ta, cu ta sinti nos yu di Corsou, sea cu bo a nace unda cu bo ta, nos tur tin cu wak un manera kon nos ta kontribuí. E kontribushon ei, señor Aniceta, tin un fundashon yak, tin gruponan, pero awor aki ku e kos ta manera di parker, di ki manera nos por, por ehèmpel, ekspresá na nos televidentenan ku tin un manera pa kontribuí. Nos a bisa awor ei, por ehèmpel, ku ideanan. Ki otro kontribushon por bin? Bon, mi ta kere ideanan ta hopi bon, e ta hopi bon bien biní. Wak, ami ta kere ku nos por. Tin bia nos tabata tin un museo. Kaminda ku ya bo por a wak pañanan di antes ke eseinan ku tur eseinan anto bo bo por a kontribuí ku algu laga nos bisa pa bo bin ku e esei bèk anto ora ku a por ta abo mes bo ke bo ke kana nos nos no tin hopi kos nos tin hopi museo akinan na Kòrsou un museo di trahenan di e sinkuenta añanan aki anto tur esei ku bai n'e museo ei ta bai pa gruponan. Ke men bo ta kontribuí, por ta ku turistanan, esnan mes ku ta bini, bo ta hiba nan un museo di nos karnaval. Nos sinkuenta aña, sinkuenta trahenan ganadó. Nos tabata tin un museo esnan aki, pero dia mi a yega mi ta puntra tur hende, unda nan ta, yu hende no sa. Unda e pòpchinan ta, yu hende no sa. Ke men di, mi ta bisa ta kosnan esensial ku nos Kòrsou mester. Señor Gruber. E ta meskos no ku bo tin señor Jeon, e kantante Jeon a bin kuné. Bo tin un diamante den bo man pero bo ta kana piki pieda. Nos tin ku duna balor na nos kos. Meskos ku laga nos bisa un un kabayero tin un dams masha bunita me pero el a bira normal p'e, e ta kuminsá neglish'é. E ta kuminsá wak otro kos. Nos tin un kos grandi den nos man. Ke men un kos bunita. Laga nos ban focus riba dje. Laga nos ban focus, comerciantenan tambe, ke mende tin bia e mas tiki ku bo por yuda kuné, e ta yuda. No keda sin yuda. Ke mende ami ta kere mester bin kosnan asina manera e museo, mester bini kosnan kaminda bo por yuda kontribuí ku gruponan. Wak, tin grupo no ku ta pasa den hard time. Pa asina yega na fondo pa bai karnaval. Tin grupo ku a mi ta kabes di karnaval. Tin bia bo ta haña un pida sèn, bo ta haña sèn gobièrnu. Pero tin bia bo tin ku kue e sèn no, bo tin ku multipliké wada no pa bo sigui yuda gruponan tambe. Ami lokual ku ami tabata ta hasi ta, mi ta bisa si mi haña un sponsor, mi ta bisa tene aki, mi no mester di sèn, mi mester e produkto ku bo tin pa mi duna e grupo. Pasobra ami, ami, mi ta wak kon kreatividat, pero tin. Tin grupo ku ey, por ehèmpel, nan a konta ku nan fundraiser ta bai bon, nan fundraiser bai hopi malu, ta nan fundraiser ta den kabamentu pa kuminsá pa bai karnaval. Ke men nan mester un yudansa. Tin bia ami komo esun ku ta esun ku tin e vergunninghouder no tin e tantu sèn pa mi yud'é. Pero mi ta yud'é ku lokual ku mi por. Nos ta yuda buska sponsornan, anto e sponsor no mester pasa serka nos. Esei no tin ku yega serka Fundashon Jack. Yuda e hende. P'esei meskos ku nos, p'esei hopi sponsor ta kere den nos. Pasobra no duna mi esei pa mi mi duna nan. Duna nan e dirèkt. Esei nos premiashon, pasobra Kofi ta wanta nos premiashon tambe, pero nos premiashon tur sponsor, hopi sponsor kai afó si, dor di esei mes, pero tur sponsor nos ta bisa e loke ku bo tin, bo ta duna, bo ta bini, mi ta menshoná bo nòmber, ma bo danki, bo ta duna e grupo ei. Korekto. No pa servia dje. P'esei e de laatste sinkuenta edishon nos a regalá outo na e grupo ku a gana plus un montante grandi di sèn. Nos a regalá reina outo, scooter, ke men ta tin hopi mas tantu sponsor di sèn, pero lamentablemente e covid a para tur kos. ku nos no por a hasi e lokuranan ku nos ta kere hasi. Ya, ya. Well, pero e intenshon tabata t'ei i nos tin ku tene kuenta ku ta un kos ku ta asotando rònt mundu. Bida a kambia despues di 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 2019 e kos a kaba, nos a inisiá un era nobo. Boso ta kòrda ku mi tabata repetí semper ku nos ta no solamente den un époka di kambio, pero den un kambio di époka. Lamentablemente el a sali asina, pero no pa bon, pero lamentablemente nos tin cu wak con nos ta sigui biba. Señor Aniceta, nos a yega na final, agradecido pa bo presencia y agradecido pa tur e bon trabounan. Mi ta spera cu pronto nos por tin noticia. Mi ke pidi bo cu for dje awor aki pa nos ripiti un conversacion asina aki ora cu señor Aniceta tin un vision mas duidelijk, mas kla di loke ta bai tuma lugá, ora ku e fecha ta mas serka, pasobra mi ta sigur ku algu nos mester hasi, nos ta pidi Dios ku duna nos e oportunidat ku kisas ya pa e tempu ei nos por hasi algu den kualke esfera ku por tuma lugá pa nos yuda i di nos parti nos programa manera semper na bo disposishon pa kualke kos ku nos por ta di utilidat. Danki pa bo presensia. Danki na bo, señor Gruber, pa mi ta un plaser. Anto lo mi tei bek. Ok. Shanan danki na bosnan p'e sintonia y te na nos proximo programa pa nos topa otro y bisa otro. Bon nochi Corsou. Feliz anochi. Tele Curaçao.